Jadi mauliate ma tutu di amang nami. Sipatingkianonku, hamu ma tu hami hulahulamuna Simanjuntak. Jadi tutu, na sahat ma ala ro do sian Toba, na sahat ma tutu. Alana ro do hamu sian Toba, amang. Hami na mandongani hamu do hami na sian Toba, na desa. Alana hape amang, hamu do pasahathon. Masa, pala tangkas da amang da. Jadi, masalah, masalah, masalah. Sama, amang. Sementara. Raja nami. Bonta ulos i. Adong tu raja nami dibuat do, adong masuk dua tak potong. Oh, iya, dong. Baik, hamu ulos na sinangkin. Oh, iya, dong. Oh, mauliate, mauliate. Oh, mauliate, mauliate, raja nami. Anak ko tu ginjang itu. Tangan, dari tangan na pasobot taruh. Dibuka deh. Bukamu. Sama lupa tutup nama. Yang sudah. Laengku, iboto. Mauliate ma di Tuhan. Angka dongan tubungku na di desa on. Informasi na hubege. Tung denggan do dibaen hamuna songon dia na martulang. Mauliate ma di hamuna, songon dia na angka dongan tubu nami ate na adong di desa on. Jadi ro do hami nuaeng sian Toba. Husungkun jo ho Ama Jessica, andorang so pasahat saput ni namboruhon. Piga ma tulangmu? Alusi. Ndang dapot torate. Alusi, bale. Lae. Olo. Jadi las i do di hamu angka ito. Boasa pola husungkun? Lului hamu tulangmuna. Di dia, di dia, di dia. Amangboru ate. Dari hamu angka laengkon. Au, angka ni on, angka laem on, naposom, tulang naposom on, sihol do roha nami mamereng hamu. Parmonding ni lae amangborungku, ro do hami. Pangoli ni laengku, ro do hami. Parmuli ni ibotongku tu si Pasaribu, ro do hami. Ro do hami, dang tolu. Alai molo husungkun hamu ra nuaeng, boha do bohi nami? Songon na jarang do dibereng hamu ate. Jadi tingki na ro, ba, tentu mardame ma hita. Masitirotiroan hita, masipangkulingan hita tu jaman nuaeng, alai mura be masipangkulingan. Ise do na manghape au? I do, ro ito, mauliate ma ate. Manghape ni ito ro alusi ate. Jadi las i ma ra. Molo namboru on, hasonang be on di banua ginjang. Porsea do hita molo halak Kristen. Saonari bagaimana, boha hita? Hamu angka laengku. Hubege nangkin laengku manganggu tangis. Tangismi lae, ditangihon Tuhanta ma i. Gabe ama ma ho di angka ibotom on. Ama ma ho di anggim on ate lae ate. Bege hatangkon lae. On dope ama hata ra secara paduadua lae ra. Hubege nangkin anggukmi lae, ditangihon Tuhanta ma i. Gabe perubahan. Ho do na gabe ama di angka ibotom on dohot di anggim on. Hubege nangkin dua nai na so sohot. Di pundakmu on lae. Tanggung jawabmu on lae. Anggimu on dohot ibotomi. Ate. Tu joloan ni ari on. Ima, mulai hurang tu hamuna, molo tung marpangkin na ro, boi dope hita mangkatai angka na uli ate. Las i ma ra dohonon nami. Dohonon nami ma saudari, saput ni na borhat. Molo sohot on tu Simanullang, huingot hami, jala ahu marumur ma saonari 64 taon. Namborukhon 66 taon, berarti 2 taon do beda nami. Sohot namborukhon tu Matiti, Matiti do tahe? Sihite, madohot ahu diboan bapa. Tangiang ni bapa dohot inang udak, inang ampudan. Tangiang ni angka natuatua na torop i. Sai situbuhon anak ma ho, situbuhon boru, jolma na gabe ma ho. Jolma na mambahen sangap di Simanullang dohot di Sihombing. Tarsongon i do hubege tingki na manjalo ulos namborukhon tingki sohot tu hamuna. Saonari pe, bahenon nami do saput ni namboru nami on songon dalan parsirangan. Nunga gabe ma hamu angka na pinupus nami tu joloan ni ari on. Tu pistarna, tu malona hamuna, tu sadana rohamuna. Sada hamu songon dai nuaeng. Unang mardua songon daion tuak ninna angka natuatua. Ingkon toho do hita angka na. Ingkon tinggil do hita mananginangi angka laengku, angka ibotongku. Ai di angka na serep roha do songon na jamita nangkin. I tusi do pasahaton ni Debata angka pasupasuna. Jadi bahenon nami ma saput ni namboru nami on. Parsirangan. Anggo pos rohanta nangkin hudokkon, anggo namboru on nunga be sahat di banua ginjang. Ingkon pos do rohanta molo halak Kristen. So tung tatangisi be. Ai hita be ingkon manusul do marsogot. Manusul na pajolo do namboru on. Alai di banua ginjang do anggo sambulan ni hita halak Kristen. Jadi hubaen hami ma saput ni namborukhon, manaputi na uli ma di hamu sudena pinomparna, dipasupasu Debata pardenggan. Ima tutu raja nami. Iya. Masih ada. Mama. Na sian Toba tu son agak. Asa dibuat ma songon hata ni situatua. Songon i do tahe. Di laengku dohot ibotongku na so dapotan rongkap dope. Ro hamu tu huta nami. Ro hamu bere, lae da. Ate, dipasahat hami ma i rongkap gabe di ho. Rongkap horas. Rongkap musak songon dua ate, tu tingki na ro di pudian na boru on ate. Ima tu hamu badua, laengku dohot ibotongku. Gabe goki ma songon hata ni situatua, asa bintang ma na rumiris. Ombun na sumorop di dolok ni Purba Tua. Di pudian ni namborukhon. Di hamu saluhutna pinomparna. Situbuhon anak ma uriris dohot boru torop donganmuna ma na tongtong sahat saur matua. Ima tutu, hupadua hali ma. Sinuan kariara ma di partumpaan ni huta. Situbuhon anak na marsangap ma hamu saluhutna dohot boru na tongtong siboan tua. Ima tutu, hupatolu hali ma. Sahat solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat hubaen hami ulos saput ni namborukhon di hamu saluhutna pinomparna. Sahat ma hamu horas jala gabean. Ima tutu. Mauliate ma di hamu raja i Sihombing. Pasahathon. Partingkian on pasahat hami tu tulang nami. Sihombing. Di Tuhanta, mauliate ma hita saluhutna, parhorasan ma tongtong di hita ganup sasada angka na pungu dison. Jadi songon i do di ho, Amang da. Las do roha nami, disi hubege hami monding ibotongkon, hubege sian laengku, pintor marangkara do hamu. Mauliate ma di ho, Amang da. Jadi songon i di keluarga besar di Simanullang. Molo hami sian tulangmu, ndang na pola boi do, ndang pola marsaritaan hita. Uli do tong hamu di hami, nang sangap do hami di bibir hamu. Songon i di namborungku pajolo. Songon i do namboru. Molo tung pe ndang singkop dison angka laengku nuaeng, mungkin adong angka halangan na uli, ndang boi singkopanna ro marnida ibotongkon. Namboru na basa, sehat-sehat ma ho. Panjang ma umurmu, mamereng-mereng sude angka pomparanmu. Asa tung boi ho martalimbas marsogot haruan angka bahenon ni angka pomparanmu. Jadi unang di muse tu laengku ma muse. Lae na basa. Memang ho, ala ho do laengku na ro dison nuaeng, tu ho ma hupasahat hata on. Toho do ho laengku parbue ni basta na so marlambok. Di Simarujung ibotongkon, idapotkon do hami tulangmu. Molo hata ni tulangmu do da. Molo tung pe ahu na pasahathon, ba, unang pola mangkurangi da laengku. Sangap do hami dibaen ho. Didapotkon ho do hami tu bagas sitonga ni jaunami. Na monding angka parkisaran lae, angka tulang ni hami. Jala didapotkon laengku si Panggalo nantoari, boha tulang? Ise do hamu berangkat inna? Pos ma roha, ro do hami, ningku do tu laengku nantoari. Jadi laengku, molo tung pe holan ahu do nantulangmu, kontan na ro on, unang pola mangkurangi da. Sai adong ma tingki na uli marsogot, dohot na pode angka ari na sitingki rontak. Da laengku da, i ma hata ni tulangmu parjolo, ala mangolu pe sada nai. Na so boi pe. Jadi laengku, porlu do dohononku tu hamu lae, tuturi angka anakmu. Padenggan sude anakmu. Nyo tu natuatuamu, tu namborungkon. Otik ndang boi gabe asing dohononmu tu namborungkon, da. Molo hami tulangmu Purba, dos do ahu dohot dongan tubuku dison. Da laengku da, gomos do tu laengku. So tung gabe adong marsogot sidohononna, sibegeonnami na so pas. Da laengku da, asa ingot laengku i, ala ho do dison lae, ndang na anggo lae Panjambi ndang dison. Dohot tu angka ibotomu. Memehon ma na uli i, baen dos ni roha i, asa tong di belakang marria-ria. Apalagi di pomparan namborungku Ompu Sarles. I ma laengku, ingot ma i. Baru tu pomparan ni ibotongkon Ompu Jessica. Di ho bere, siangkangan, baen so bere. Molo ahu bere memang ndang hea dope hita jumpa. Bahkan tu ibotongkon pe ndang hea dope hami mangkatai. Alai partingkian. Molo di ompungmu hira tulang ni bapakmu, ndang adong binaboru. Ai ahu nian naposo dope ahu, molo di umur, boi do ho mangulai ahu. Alai partingkian molo hulahula inna, boi do dituduhon na mamereng Tuhan. Alai ndang Tuhan ahu ra. Mandok hata i laho, Tuhan do na mamasu-masu. Na bere da, molo hubereng do angka cerita-cerita, uli do ho nian amang. On pe ibotongkon uli do tong. Ingkon boi do hamu marsitiroan hian. Alai molo tung pe dison dibege tondi ni amang da, anggo minang ke toho i, Tuhanta ma na mamasu-masu hamu. Nyo, anggimu. Arti ni hata, molo halak Batak mandok naposo, tanggurungmu nama tuso. Iboto. Paroahon ma angka anggimu da bere da. Ajak komunikasi. Sada muse, na marhulahula, unang tinggalhon hamu. Molo tu hulahula bere, sarupa do molo mangalean manang aha, na marimpan do tu dolok bere. Mulak do tu ho. Apalagi tu hulahula. Hati-hati, ahu pe songon i do tong, ya. Ndang hea dope ahu. Tong dos, boru Simanullang do marhula. Alai on ma jo bere da, bo bere da, satiap bere da. Jadi paroahon ma sude angka anggimu dohot iboto dohot angka iboto sude. Nomor dua, di ho bere. Hatop ma ho amang. Pintor marhasohotan ma ho nian, sai pintor las roha. Alai di tingki on, nga i panjaloanta. Tambui sanga ni bere uakmu. Martangiang ma ho tu Tuhan i. Adong dope amanguda. Adong dope na muda. Adong angka namboru. Suang songon i angka dongan tubu ni Simanullang na adong di huta. Boi do ho amang martukar pikiran dohot tu angka sisolhotta. Suang songon i di angka berengku boru. Angka bere na basa, molo tung pe hamu nuaeng do berengku siboruboru na mandongani ibotongku on, dos do boru dohot anak angka bere. Ndang tung adong imbar ni. Na olo na patimbohon natuatuana, dapot bala do sian Tuhan na denggan, i ma angka on. Molo marnatuatua na huboto, jala na taboto di hita Kristen, ingkon sangap do baenon natuatua. Asa martua ho, bagen muda saroha, berboru. Dohot na so muli nangkaning, tung ma parrohaon berengku boru, songon i di angka boru. Angka bere da, namboru da, otik ganjang na hudokkon i, ba Tuhanta ma na mamasumasu, ba bope annon pasingkophon, songon na manambori hatangku di angka na hurang, di angka na lobi. Angka namboru da, mauliate ma di Tuhan, jala torus ma, mauliate. Mauliate ma di dongan tubu na ro sian Dolok Sanggul. Las ni rohangku, dilehon ho anggi poda na uli, poda na denggan tu pinompar ni ibotonta dison di bagasan manogot i. Holan on anggiat ma diparrohahon angka pinompar ni ibotonta on, i ma angka poda na angka. Alani i mauliate ma di ho ampara siluhutna. Di hamuna pinompar ni ibotongku, sian hami tulangmuna na di desa on, ndang godang be dohononku. Charles Begia, ro ho tu jabungku, tarilu ho bere. Maksudhu disi, ilumi unang marisuang, lapatanna ingot na nidok ni Debata na di patikna i. Ingkon pasangaponmu natorasmu, asa leleng ho mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. Ate bere ate. Ingot ho de. Jujur hudok tu ho, ndang hea memang lias ho tu hami. Asal pajumpa hita sian adat, didok ho tulang, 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 sian i ma do tulang. Na humaksud disi bere, parrohahon ma tu joloan on, aha na masa di keluarga, angka naung salpu i, salpu ma, tapareak ma angka na uli na denggan i. Ate, jala ndang ganjang be dohononku, hata na tuatua na mandokkon, hotang binebebebe, hotang binulospulus. Unang ho mandele, ai godang do angka tulostulos. Balga tiang ni ruma, balga ma tiang ni sohot. Nga gabe sarimatua iboto nami an. Alai gabean ma hamu pinomparna angka na umposo. Hupasahat hami ma ulos tu hamuna, ulos panggabean sada sian hami tulang Purba, sude ma hamu dapotan uli ate. Sada. Alai dung hupasahat hami ulos on tu hamuna, maralaman na tuatua on, baen hamu ma tutup hatangna ate. Jadi sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ulos on tu hamuna, sude ma hamu gabean jala horas-horas. Songon i ma, tapasahat ma, marjojor ma hamu dison tu namparna. Dison, ro ma hita. Sude ma, sude, sude, mulai. Sude. Campuri, campuri. Ya, sude ma langsung. Sude, olo. Sude, i do, i do. Oke, olo. Oke. Olo. Oke. Jadi songon i ma raja ni amangboru, na boi tarpasahat hami sian tulangmuna Purba. Molo tung pe partingkian on songon on patupa hami, las ma rohamuna ate amangboru. Mauliate ma, oke, tulang nami Purba. Jadi i ma Disauri raja ni dongan sahuta. Di hamu raja ni dongan sahuta nami. Raja ni dongan sahuta, sauri hamu raja nami ulaon pagi on. Raja ni dongan sahuta. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan sahuta. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Songon i di hita bona ni hasuhuton, i ma marga Manullang. Nunga ro di apala di nuan nogot on, di parnangkok mata ni ari, i ma hulahulanta marga Sihombing dohot tulang. Nunga dipasahat hulahulanta, i ma ulos saput tu iboto nasida, i ma natuatuanta. Sai anggiat ma nian manaputi na uli ma on, manaputi na denggan tu hamu bona ni hasuhuton, pinompar ni dainang na tinggal on. Suang songon i di angka halak tulang nami, tulang Purba, tulang na burju, i ma tutu laho dipasahat hamu do hata na uli, hata poda tu angka beremuna, songon i di angka pahompumuna. Sai anggiat ma nian tu joloan on di tangiangmuna i tulang, songon i dope di anakkon nami dohot boru nami na so marhasohotan, asa tongtong diboan hamu tulang, songon i dohot hulahula nami marga Sihombing, tongtong do hami mangido tangiang. Tangiang na mangolu ma baen hamu, asa tumibu dapot rongkap ni anakkon nami dohot boru nami. Boti ma sian dongan sahuta. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga dipasahat hulahula nami raja i Sihombing hata na uli, hata na denggan, hata pasu na pinompar ni dainang nami on naung sari matua on. Songon i di halak tulang. Dohonon nami ma songon hata na tuatua. Dipantikkon bujur ma itu. Tadi ya. Nunga dipasahat hamu hata na uli, hata na denggan, sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Sian hami.